Ministériu Edukasaun kontinua halo esforsu hodi reabilita eskola hotu iha territóriu nasionál. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Edukasaun interinu, atuál Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, ba jornalista sira, hafoin abertura formasaun teknolojia edukasionál no métodu inovativu ba dirijente eskola sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, tersa-feira ne'e, iha salaun Ian Martin, INFORDEPE, Balide, Dili. Antes ne'e, komitmentu Ministériu Edukasaun nian mak iha mandatu tinan 5 ne'e sei halo reabilitasaun ba eskola hamutuk 1500 iha territóriu nasionál, maibé husi númeru ne'e, ministériu foin atinje pursentu 7, maske mandatu besik remata ona. Nune'e relasiona ho asuntu ne'e, Ministru Edukasaun interinu, Domingos Lopes Lemos, afirma, planu ne'ebé ministériu iha kada tinan sempre konstrui sala de aula sira la'o hela maske fazeadamente, tanba iha kondisaun ruma mak dala ruma sai impedimentu ba transportasaun materiál, entaun prosesu la'o tarde. Maibé ministériu kontinua esforsu hodi konstrui ka reabilita eskola sira iha territóriu nasionál, maske la tuir tarjetu iha tinan 5 nia laran. Ha'u tuir ita-boot sira-nia pensamentu haree. Maibé planu ne'ebé Ministériu Edukasaun iha, kada tinan ita sempre konstrui salas de aulas sira ne'ebé mak iha. Ita halo espansaun ba salas de aulas. Dala barak ita ladún haree hetan saida mak Ministériu Edukasaun implementa hela. Maibé, na realidade, iha terrenu, prosesu de infraestrutura la'o maka'as, la'o hela, ne'e? Maske fazeadamente, tanba iha kondisoens ruma ne'ebé presiza ita tenke responde kleur uitoan tanba ho kondisoens de terrenu ne'e. Dala barak udan sai impedimentu ba prosesu de transportasaun de materiál sira, materiál konstrusaun nian, mak sai prosesu de impedimentu ba ita. Maibé programa nonu governu nian mak, liuliu Ministériu Edukasaun mak, iha tinan 5 ne'e sei konstrui mil e tal salas de aulas ba eskola sira iha a nivel territóriu ne'e. Ita esforsu, maibé ita la taka dalan katak planu ka programa ne'e, ita tenke atinje 100% tuir programa ne'ebé maka Ministériu Edukasaun nian. Maibé, fazeadamente, maske tinan 5 ne'e, ita labele halo to'o tarjetu, maibé governasaun mai fali, ne'e sei kontinua, tanba governu ne'e kontinuidade, ne'e tenke ba oin, ne'e labele ba kotuk. Portantu, tuir dadus husi Ministériu Edukasaun hatudu katak, Ministériu Edukasaun foin halo reabilitasaun ba eskola hamutuk 78. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.